Insome, si cjatin doi amîs, al dîs: «Cemût vadie?» «Ben, tô fie e à fat la universitât a Triest, ben, laureade, biel, no à cjatât il lavôr propit che e à studiât, però comuncue simpri a Triest. Lavore di gnot però, un brut orari, ma ce fasie?» Mi à dit: «E fâs le prostitute.» Chel altri par cjapâlu pal cûl: «Ma âstu lavôr?» «Cjale che e à tant di chel lavôr, che il sabide e le domenie sô mari e à di dâi une man.» E cun chê o voi. Ciao, ciao, ciao.